Selâm aleyküm, efirde Zaman, yanvarniñ 25-i, Qırım işğaliniñ 1428-nci künü, studiyada Şevket Amatullayev çalışa. Canköyda tintüvden soñ yaqalanğan Enver Kroşnı işğalciler mahkemesi on künge apske taşladı. Seyitlerde yaqalanğan Ebazer İslâmovğa nisbeten mahkeme oturışı daa devam ete. Olarnı içtimaiy ağlarda ekstremistik materiallarnı teşviqat etmekte şekleyler, tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Seyitler Vaküf köyü. Tañ attı. Köyniñ soqaqlarından biri polis hadimlerinen qapalı. Bir kimseni kirgizmeyler. Ebazer İslâmovnıñ evinde tintüv areketleri keçirile. Bespredel v Krımu prodoljaetsâ. Banditizm tsvetet. Ebazer İslâmovnı ekstremizm malümatlarınıñ darqatıluvında qabaatlaylar. Yani Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ malümatlarını, dep bildire İslâmovnıñ ömür arqadaşı. Maryam İslâmovnıñ bildirgenine köre, işğalciler Ebazerniñ sağlığı zayıf olğanına asıl da baqmadılar. Tintüvden soñ onı polis idaresine alıp kettiler. Soy ve dostları olarnıñ peşinden kettiler. Po ih slovam, çto vrode s nim kak vsё normalno, no ya znayu, çto u nego so zdorovьем est problemı, to est delaem MRT každye dva mesyaca, u nas professora za nim nablüdayut, tam slojnost, problemı bolşiye v golove, krovoizliyaniye i tak dalee. Tolko s horoşey storony ya ego znayu. A eto to, çto segodnâ proishodit, rano utrom vlamıvayutsa v semyu, gde praktiçeski každıy çlen semyi invalid, niçego horoşego po etomu povodu skazat nelzâ, potomu çto emotsii. To est v takom gosudarstve mı i jivem. Tintüv areketleri Canköy şeerinde yaşağan Enver Kroşnıñ evinde de keçirildi. Zaşli, ih bylo çelovek, naverno, na poroge, çelovek desyat, možet bıt, ya ne oşibayus, esli, çelovek desyat, byli vse oni v maskah, iskali orujie, Literaturu, da. Canköyde tintüv areketleri bir qaç saat devam etti. Bundan soñ Kroşnı Canköy rayon polis idaresine alıp kettiler. Polis idaresiniñ binası yanında dost, soy ve tañışları destek kösterip, toplaştılar. Enver normalnıy çelovek, rabotayet zdes v Canköye telefonistom, dobrıy, s druzyami, s. Nu, s lübım çelovekom otnoşeniya normalnıy u nego vsegda bıli. I v Canköye mnogo kto ego znayet. Enver Kroş endi polis idaresine bir kere davet etilgen edi. Üç yıl evelsi onı rayon polis idaresine alıp ketip, FSBnen işbirlikke talap ettiler. Priyehal posle obeda i vıpustili ego aj v ças noçi. Eto bylo dva goda nazad. Tokom pıtali, bili, odevali meşok, ugrojali, çto ego kak v zonovskih etih v türmah govorât, çto kak est. Уважаемые, все услышали нас! Если в течение десяти минут вы не освободите территорию возле райотдела, будете привлечены к административной ответственности. Одну минуточку. Штраф от двадцати тысяч, включая административный арест. Qırımtatarlarnıñ polis idaresinden çıqarıp, yerli mahkemelerge alıp kettiler. Olarnı memuriy uquqnıñ bozuluvında qabaatlaylar. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Meclis reisi Refat Çubarovnı devlet hainliginde qabaatlanğan prezident Viktor Yanukoviçniñ davası baqılğan mahkemede sorğudan keçirdiler. O aytqanına köre, 2014 senesi Ukraina telükesizlik hızmetiniñ hadimleri memuriy binalar zapt etile ve mitinglerde provokatsiyalar ötkerile bile dep tenbiyelegenler. Bunen beraber, Meclis reisi aytqanına köre, oña Putinniñ yardımcısı Vladislav Surkov ile körüşmege Teklif etkenler. Refat Çubarovnıñ sorğusı eki saat devam etti. Öz tanıqlığında o, Qırımnıñ işğaline ketirgen adiseler aqqında tarif etti. Vot vsâ vot eta insinuatsiya, nagnetaniya, faşistı, russkih ubivayut, banderovtsi, tse vse bulo dlâ togo, şob vidopravdati te, şo zaraz trapilosâ. Mı ye svidkami, uje skoro bude çetiri roki nezakonnıy okkupatsiyi Krımu. Це все робилося для того, щоб відоправдати незаконні дії Росії в розумінні всього аспекту міжнародного права в всіх аспектах і двосторонніх наших договорів. Avropa ve Amerika Birleşken Devletlerinde Rusiyeni istilâcı dep köreler, sanktsiyalar ise medeniy memleketlerniñ Rusiye ile munasebetlerinde bir deñişme olmağanını ifadelemektedir. Bunı Amerika Devlet departamentiniñ Ukraina meseleleri vekili Kurt Volker Azatlıq Radiosına bergen izaatında ayttı. Rusiye sanktsiyalar lâğu etilsin dep, Ukrainadaki areketlerini deñiştirmeli, dedi. Підхід США полягає у відновленні українського суверенітету, територіальної цілісності та безпеки всіх людей України, незважаючи на етнічну приналежність, національність чи релігію. İşğal olunğan Qırım ve Donbassta doğuv ve ölüm vaqialarını tanımaq, bunı aq qorçalayıcılar akimiyet azaları ve prokuratura temsilcilerinen muzakere etti. Aq qorçalayıcılar aytqanına köre, bu vaqialarnı tanımaq içün sadeleştirilgen tertip bar. O endi eki yıldan berli çalışa. Adliyeciler aytqanına köre, bu vesiqa er vaqıt çalışmay ve memurlar bazı vaqıt onı nasıl qullanmaqnı bilmey. Tögerek masada tekliflerni diñlep, bu meseleniñ çezüv yollarını qıdırdılar. Дніпровському суді міста Києва, коли батько прийшов встановити факт народження своєї дитини, від нього захотіли отримати довідку про те, що ця дитина перебуває на обліку в дитячій поліклініці в місті Києві. Хоча дитина живе в Криму, їй кілька місяців. Але суддю це не турбувало. Вона вимагала привезти дитину сюди та поставити її на облік в поліклініку. Безглузда вимога. Мені довелось тоді дзвонити, зачитувати норму Цивільного процесуального кодексу, доказувати. ATR telekanalı siyasiy mabuslerniñ qorantaları aqqında levhalarnı köstermege devam ete. Ekincisi Yaltalı terrorizm davasınıñ mabusı Vadim Siruknıñ ailesine bağışlanğan. Seyitler rayonınıñ Beş Aran köyündeki bu küçük evde Vadim Siruknıñ qorantası otura. Ömür arqadaşı Anna eki qızınen beraber mında Yaltadan köçmege mecbur oldı. Qoranta başı yaqalanğan, Yaltadaki dairelerinde ise tintüv keçirilgen edi. Честно говоря, да, я даже я не стала даже убирать после того, как вот этот обыск провели, я просто собрала свои вещи и оттуда съехала. То есть мне было настолько все сложно, хотя ну, была возможность, в принципе. Yerli musulman cemiyeti yañı evlerde yerleşmege yardım ete. Bazıları tamir işlerinde qol tuta, digerleri ise eşya ve aş ketire. Vadim apske alınğan soñ apayı ve eki balası qorantanı baqacaq adamsız qaldılar. У него среднее специальное образование, он повар. Но, тем не менее, по специальности он на самом деле не работал. Vadim Siruk apske alınmazdan evel sebzelernen oğraşqan edi. Bütün qorantası Yalta bazarında çalışıp para qazana edi. Он в основном работал со своими родителями, они, ну, наверное, уже лет так 20 занимаются тем, что они выращивают здесь, вот в Нижнегорском районе, выращивают определенную продукцию, в основном это овощи, там у них теплицы свои стоят, вот, и продают это дело все в Ялте на Ялтинском рынке. Bir qaç yıl evelsi Vadim İslâm dinini qabul etti, dep ayta ömür arqadaşı. O, Yalta camisine qatnay ve diger musulmanlarnen beraber Yaltadaki camilerden birini tamir ete edi. И вот они группа из там еще тоже таких добровольцев реставрировали мечеть и хотели ее зарегистрировать, чтобы именно функционировать не как там склад, еще что-то, а именно вот как вот мечеть вернуть зданию его первоначальную функцию. 2016 senesi fevralniñ 11-inde Vadim apske alındı. Onı Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatladılar. Soñra ise akimiyetni küçnen zapt etmege tırıştı, dep aytqanlar. Qorantası buña şaşıp qaldı. Vadim sözde terrorizm davasınıñ mabüslerinden iç birisini daa evel tanımağan edi. Получается, я до этого, ну, вот, вот кроме Ремку, по сути, по-моему, никого, да, вроде бы никого и не знала из них. Познакомились, как мы, я на самом деле из газеты узнала, кто такие. Aqayı eki yıldan berli mahkemege oğratılğan soñ Anna siyasiy mabüslernen beraber olarnıñ qorantalarını da tanıdı. Vadim Siruknıñ küçük qızı o apste olğanda dünyağa keldi. Adı Hanifa oldı. Vadim onı mahkeme ayatlarında pek az kördi. В коридоре суда вот один раз, когда 2 недели было, наверное, это очень странно с двухнедельным ребенком нас, на, Vadimniñ büyük qızı 4 yaşında Amira babası apske alınğanını añlamağa başladı, dep ayta. Anna. То есть частичное какое-то понимание, частичные какие-то фрагменты у нее есть ситуации. Ну, полного понимания, конечно, еще нет. Ну, наверное, рано просто, да. Старшую дочку он видел, вот, получается, два раза, вот сколько вот он все был, он два раза ее видел. Один раз я с ним, с ней была на свидании, один раз его мама была на свидании с ней. Balalarnı babasız terbiyelemek pek qıyın, dep şikâyet ete qadın. Anna teslim olmay. O, işğal etilgen yarımadada işğalci akimiyetniñ yapqan qanunsız areketleri, siyasiy mabüslerniñ mahkemeleri aqqında içtimaiy ağlarda tarif ete. Действительно, это мне важно было дело именно мужа, да, сначала так, а потом я на самом деле поняла, что процессы гораздо более масштабные, чем это конкретное одно какое-то дело. И так как в Крыму проблемы с тем, что это проблема с освещением вот этого всего, то есть проблемы с тем, чтобы журналисты здесь каким-то образом работали. Anna aqayınıñ Rostovdaki ilk mahkemesine barıp olamadı, lâkin Vadimni nevbetteki oturışta körmege ümüt ete. Rusiye mahkemesi adaletli olacağına işanmay. Единственное реально справедливое решение, то есть это будет полностью их оправдать, потому что, ну, какие они террористы? Они никаким таким, никакими такими вещами они не занимались. Они не занимались ни терроризмом, никакими там в террористических организациях никаких не состояли. Тем более не собирались захватывать власть в России. Это вообще не смешно. Ну, как кочегар-таксист и этот вот продавец там могут власть захватить? Anna Beş Aran köyüne köçken soñ ev hocalığına çoqça vaqıt ayırmağa başladı. Yaqınlarda ise özüni ev işlerinden ve ağır fikirlerden teselli etmek içün resimlernen oğraşmağa başladı. Riana Aliyeva, İlya Tarasov, Zaman, ATR. Bu saat hazır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Efirimizde ise bugün programması devam ete. Nevbetteki Zaman yayınlarını seyir etmege unutmañız. Körüşkence.